Alléluia. Alléluia. À la demande du Seigneur Jésus-Christ, je me suis levé, je suis sorti de nouveau. Il est 5 heures du matin, voilà. Dans les cieux, voilà les nuages rouges, grises, toutes sortes de couleurs mélangées. Puis, ça c'est... Je fais le tour. De l'autre côté, je fais le tour de l'autre côté. Et là, j'observe la lune. Je ne sais pas si vous la voyez, la lune. La lune, je ne sais pas si vous la voyez, elle est là. Elle est mince, mais moi quand je la regarde, de mes yeux, je vois toute la forme au complet, je vois tous les cercles. Mais une bonne partie est grise, elle est floue. Donc ce qui veut dire que seule la partie visible ici elle est mince. Hallelujah. Here I am watching the moon. It's 5 o'clock in the morning here. This is the moon. I hope you are seeing it. Me, I see it totally, all the full form I see, but only a small part is with light, So the other part is dark. You cannot see it. Me, I see all the full form. And in the other side, I am watching the sky, and you see here, you see this sign. Yeah, this is the sky. Yeah, hallelujah. Allora, eccomi ancora di nuovo fuori, 5 di mattina qua, sto guardando la luna, io la vedo tutta, la vedo in completo, ma voi penso che vedrete solo la parte luminosa, perché l'altra parte è grigia, non si vede bene, ma io vedo tutta la luna che è tutto incompleto, tutto il cerchio. Ecco, poi faccio il giro dell'altra parte, vedrete qua al cielo le nubie, eccole, nubie rosse, più grigie, tutto un mischio di colore, come vedete. Il sole non è ancora alzato. Alleluia. Alleluia. Aywa, mbalmau, mflani mbeka kalo de fle. Sokomala duru de be yan. Ni kalo de maro na unye bala kanye. Nenye ba apela, nenye be kalo bela nga afan fitini mi mbe ye kanye ode yelembe ngakla awnye bodla yelembe romina. Nenye ba apela jeli. Fando ina abikomi ni kuran faga. Fando ina awnye tola manga nenye bala. Aywa nenye munu kata fando infe. Awa isangola. Aywa awnye benna. Awnye bala. Ble mauni fi mauni unyaka milembe nyonai. Hallelujah. Aywa. Minubo migai sang bauma bem ima en ega numimbe. Denya mi abere de bauma gomu kene bele mo bauma go bem. Kene en sayemu tarasem omu sayemu mi weya se mindam de amiga mu yasom. Nga mi sayemu kodini yasom. Nga we kodini yejande weya seke neman si yele hono hono gono dan bekege mi mudini yasom wewe seke ne man si yele kege. Hallelujah. Ter ngogende inimde yasega asan magen yasega en bani ma jeme ma irin ni gisimbo yasega edini denja kana usugo yongi mbel yalla mi abele ba ma gomi kene bele ba ma gomi yasega wega. Hallelujah. Hallelujah. Haya malanjang Yesu wele ni egadi ni dibongi haya koi denja oi barna. God bless you. Dio vi benedica. Que Dieu vous bénisse. Amen.